Gaafara. Yiliwanim kani yɔɣu. Mani. Alaafee ka a ti daŋ yili kpɛma na la. Lɛspa. Na. Ka yiŋ maa be wula? Bihi maa be wula? Ti bihira bo? Alaafee. Alaafee. Martha. Naam biɛli. N kamina nti m paaga a mini Fadila. Bɔ n-lee ku be a mini Fadila sunsuuni? O ma ni kul kpi hal ni zuŋɔ. A min o ŋmanila sɔɣu ni buɣim, ka di mali ma suhu bɔhigu. M bi gbihiri di zuɣu, ka n kana ni n ti paag a, ka a lee pahi suɣilo, dama ninkurigu n-nyɛ a, ka a pahi suɣilo ni ŋuna. A mi Fadila bia m-bala, bia m-bala, a mi ka o haŋkali di na bi siɣi o. Di zuɣu nyini n-nyɛ ninkurigu, nyini n-ni pahi suɣilo ka yi o yɛla ni, dama a min o ni mali tam ŋɔ maa, nyini ka bɛ yɛn nya, bɛ bi yɛn nya o. Di zuɣu pahi n suɣilo maa, pahi n suɣilo ni Fadila, pahi n suɣilo. Nyama nyama ma ninkuunsi maa la lee baani. Paɣa ninkuunsi maa la lee baani. Paɣa ninkuunsi maa la nyama kam la nini ti yɛla ni a ni tooi ku ninsala amaa ku tooi neei ninsala. A ni tooi di nyɛvili amaa ku tooi nam nyɛvili. Wula ka a suhu ti kuui lala? A nini kuuya pam. A yaŋ a ninkurugu kani? A bi tiri jilima boo? Jilim bo? Jilim bo ka yɛn ti a? A ŋmani ninsala, a ka ninsal suhi, a ka daadam suhi. Di zuɣu a bi simsi ni ninsal ti a jilima. Fadila, Yɛtɔɣa bɔ ka a yɛri shɛm maa? Shɛli o ni be niina ni zolɔɣu ŋun bɔri yomyoma bɛ sɔɣirila o mini kpiimba yim bia ŋɔ yɛla ni. Nyama, man bi lahi zɔra, m bi zɔra, n duli n ni ka a ti ma varisibu hal ni di zuɣu na varisiri ma, di zuɣu man bi zɔra varisibu, m bi zɔra. Fadila, Cham kulima. Nyama, Naawuni ka man du m ba. Fadila. Ka daadam Naawuni ka n du m ba. Chama cham kuli. A yi wumya bo n be ni na, a wum pala a tiba bo a ka nyin na yɔri ku kana ti yɛri ma yɛtɔɣa pupɔbupɔgɔ maa. A dii nya bia ŋɔ ni liri ma na, yi ŋɔ so m-be n-liri ti ma. Yi ŋɔ naa gba ni tooi liri ma. Yi ŋɔ magaashiya ni tooi liri ma. Ka ŋuni m-ma ya n-ka leegu bihi ni na zaa so noli ni ŋɔ, ŋuni n-liri ma maa? A dii wumya bo to din ti doli di nyaaŋa nyin yihimi nuu. Din ti doli di nyaaŋa m-be ni na nyin yihimi nuu ni yɛl a shɛm m-bala. A nya ŋɔ, a dii bi wum, amaŋmaŋ a dii bi nya. To din beni m-bala. Kwa di ŋɔ dam ti din nyɛ ŋɔ yaa. Ma wula? Kwa dam ti ya din nyɛ ŋɔ yaa. Ka bo vuri Man ka a lirita. Ma bo vuri m-bala. Nyama a lan payi n-je biɛrim. A lan payi n-je biɛrim. Ni yi kuli ʒimi, Naawuni zuɣu bi ti kpee yili ŋɔ nti daa pɔɣi ŋɔ n-maligi kuri maa ka a kana ti zaŋ a yɛn zaŋ so n-leegi a ma. A lan payi biɛrim maa yaɣiya. Bukaata chɛ ka nyin ka wula ka ti ka ti bɔhiri ma ni n yɛl a dini? M ma vuhi ka n wum ka kpɛna maa, ka bɔhiri a ka a ku yɛli ma binshɛɣu din. Waariya ti bia maa bi tuhi o soli. Man ka o kana ti bu ka yiri ma, a lan pahi. Waariya ti bia maa, man ka o kana ti bu ka yiri ma. Ti mi man bi mi, doo ti mi ni a kpe o ʒili ka kpɛna ka yina ti boli ma, ka a nya ni di yɛn wuhi bidimlim shɛm, man ka o kpe n-nya ma. Di yi nyɛ paŋa, paŋ beni, yaa ka n yɛri maa, ya yaa ŋun beni. Di zuɣu di chaɣiri muɣisa. Eh? So yi ti lahi kpɛna yili ŋɔ nyin boli ba ka a nya ni yɛn wuhi bidiblim shɛli. Oi! Alampai, biɛrim maa yaɣiya. Ma mi la yɛtɔɣa shɛli. Di yi nyɛ ŋun ba ma o ŋuna tammi bi yɛtɔɣa, a bi niŋ binshɛɣu. Cham kpe duu, saɣim beni, m mɔni, m mɔni bira ka n duɣi. A ʒe yurigu, biɛrim maa yaɣiya. Oi! Alampai, hmm, cha. Oi! Man ka a lirita? Mani ka maya ka lee ŋɔ lirita? Ka nyin niina. Ka a ku du m-pa n-kuli kpaŋ a maŋa n-kurigi tam maha m-pa taŋkuba zuɣu ka yɛli ni fabili, Wai, bia ŋɔ, a mi a ni liri ti so ka mani, ka mani Maata. Ka a pa yili wa bini maa be a ni? O lee bia? Nyama, m ba chɛ dapali maa bia? N yili ŋɔ bia maa bia ni? Di shili yoli, nyini n yɛn yɛl a mi, n yɛn yɛl a mi ni a damdi tia din nyaŋ a yaa. Ai, bɔ niŋ? A yi bi niŋ shɛli, a nya a naŋgban shɛli a ni man chani garigiri ya ŋɔ yɛla la, chɛ di saɣindi a yili ŋɔ. Chɛ ka lala yɛtɔɣa maa di saɣindi a yili ŋɔ. Yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri maa, di gari a yaa, ka bibili yɛtɔɣa bia noli yaɣi chɛ ku bia. Ka bibili noli yɛtɔɣa m-bala. Yaɣa yina. Yaɣa bi yina. N yina ya ŋɔ na, n yi n yiŋ na. N kpɛri maa na ti saha ti yinsi yili ŋɔ. Yaa yɛli maa bia maa. N yɛli wula. Yaa yɛli o malila naŋgban shɛli din ko din po din pa bibili noli. Noli ka gba zaŋ na ti yɛri maa. Noli ka bibili noli. Nyin nyini ka yɛri maa. Yɛn yɛn yɛri a mi. Yɛ bia ŋɔ maa. Yɛ ni ka chɛ o. Tɔ. Yɛ maa ni ka chɛ o. A bɔhi ma din tahili. N ku bɔhi ni tahili. Tɔ a bia ŋɔ maa yɛlimo di pala ni libo ka tiŋa. Wai a Ni pɔra. liba bia ŋɔ ka A tiŋa. pɔra. Ni mama gba A niŋ pɔra. ka a A niŋ pɔra. A pɔra. Ka a niŋ A tili. nyɛ saɣa bihi pam ni a libo ka N yɛra man di man di Sɛba yɛra sɛba sɛbi. Nyini. A pɔra wuya. N ni chaŋ amaa din ti doli di nyaaŋa na. Din ti doli nyaaŋa na nyɛ yihi mini daalahichi. Nyini maa malila noli. Chɛ ka noli maa saɣindi a ba ŋɔ maa. Wai a yi mali kpɛri man yɛla ni ni liba ka tiŋ man dee ni yɛl o shɛli m-bala maa. N shiri ka ŋɔ. Sɛba. To a yɛ Dagbaŋ ni tabila kpii Dagaŋ a ti kpo a ni pili yeb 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 a wum yeb nyini dama zuɣu ka da n zuɣu tima a wum o ni yɛla bee o a wum o ni yɛla maa Ba niŋ ŋun o ni kana ti diri fiila shɛli maa o mi o ni niŋ binshɛɣu ŋuni mi o ni niŋ binshɛɣu. To ni o labi katiŋa a boli katiŋa maa labi bɛ a jɛli. O lama katiŋa maa ni n chɔɣim. Wai kpɛŋ gba yɛn ka kpee busaa di control niŋ lala maa ni ka n yɛri o maa di ku kana lala kuli mali chana amaa lee gbubi a noli ŋɔ. Ka chɛ papii maa n believe a pam. Mam o ni kana ka a saɣim o shɛm maa n chɛkiya paa. Tia paaya ni n zabi m ma zuɣu. Fadila, ka nyini n-yɛn zabi a ma zuɣu? Chɛli ti Naawuni, Naawuni n-nyɛ ŋun yɛn zabi a ma zuɣu. A wumya bɛ o? Chɛli binshɛɣukam zaaha ti Naawuni. Chɛli kpe. Oi, Fadila, Fadila, nyini m maya n-ka lee ŋɔ, bihi n ni na nyu so noli ni. Nyini gba m-bɔri ni a yihi ma zali ya ŋɔ ŋɔ. Oi, Fadila, hmm, m mi ni yɛn zaŋ a doli so shɛli. M mi ni yɛn zaŋ a doli so shɛli. Hwa, a kpa ku lan kpa. A kpa ku lan kpa n-kpandi mini bo. Hwa, kamani, hmm. M ma, kamani ka a nini polo ti yaa daɣi la, a nini maa taɣiya pam. Ninvuɣ so ŋun kpe a kpaɣu ni ŋɔ, o yɛla ni niŋ yoli. Dini n-tooi nyɛ tuŋ. Nyɛ dini n-tooi be tuŋ. Asala lan tab zaa ban be ya ŋɔ, bɛ malila paɣaba ni bihi ayi. Ka ban be nyɔŋ ni chaŋ ti bɔra na nti dihiri bɛ laamba. Amaa nyin baɣilibu shee m-bɔŋɔ, shee biɛɣu neei ka n niŋ ka a di, dini n-tooi be tuŋ. Din nya maa ŋuna a bi yɛri li. M ma, di ti tam ni n gba zaa ni be yili ŋɔ maa, m bahila yoli hoo. Man bi bahi yoli. Chɛ a n yɛl a ka a baŋ, m bi bahi yoli. Fadila, a niŋ wula? A timmi ni bi bɔli. To, n wumda. Alaafee ka n tim boli a maa. To. N kamina ni n ti nya a. Zaŋ kpa yɛltɔɣa shɛli a ni daa yɛli ma. N tɛha di zuɣu pam. Paɣa maa nini kuuya oo. Dini n-nyɛ ni kana ni n ti nya a yi mali paɣibu shɛli ka a lee paɣi ma. To a nyɛla bɛ n pun kuli gbaami ni bɛ shɛli n sa ko n neegi ti ŋɔ. Bɛ ni kpuɣi napɔŋ kana a yiŋa nti nya ka a ti di tim ni bɛ boli ma ni. O nini kuuya, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. To m malila yɛtɔɣ shɛli ni n-yɛra, hali n na mi nya o mi ka o peera binshɛɣu o yiŋgoli nyaaŋa. A ni tiɣi yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa? Fadila, ka yɛltɔɣa bihi ka ti mali diɛmda. Dabiɛm biɛni pam. Fadila, ka yɛltɔɣa bihi m-bala. Balintee n-kɔŋko tooli. Tɔ amaa m mi ninvuɣ so ŋun ni tooi sɔŋ m mini a zaa. Tomi paɣa maa o nini kuuya pam ninvuɣ biɛɣu m-bala. O bi zɔri nambɔɣu. Fadila ni chaŋ ti nya m balima, man yaba m-bala, m balima n-zaŋ chaŋ ti paagi o biɛɣuni asiba ka o zaŋ ti n-niŋ Naawuni nuu ni. Di zuɣu timsigu di chaɣiri Musa. Zaŋ a suhu ti Naawuni. An su laasi yɛn chaŋ asibaasi nyinsa dolila ka n nya ka a naan chaŋ. Ok, n wumiya, n wumiya. Wuli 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 tɔɣisiri ko shee kom tɔɣisiri ko shee kom wa na yisima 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 nima ŋɔ bi damli tiŋa wa jaa so ka A bia maa zuɣu ka n kana. Bia ŋɔ zuɣu yɛŋ ni fɔ fini maa zaɣ fini maa zuɣu ka a kana. Nyama pop mi fili la kran kran n bi di tirayiri ma la wee yili ŋɔ a bela piɛgu kam bɛ piɛgu di tirayiri ma la la so ka ti bɔri yɛra boli ma to di bɔri na a tuma wuhi o. N kuli bɔhi a ŋɔ ti ŋun ʒɛya ŋɔ n kara yi yabi. Yuli ma fa yɛla. Viɛnyɛla ka yuuna maa. Chira. Ayi. Eh. Paɣa suɣili. Eh. N bari paɣa suɣili. Paɣa zuɣu ka kana ŋun zuɣu zuɣu ka. Eh. Ah. Ni tira yiri ma lala daa. Oh, kana ŋun a pun shɛba ni ʒiya pa ma. A pun shɛba la kana ŋun ʒiya. Dindee pa n zuɣu ka kana. Eh. Yini zuɣu. Dindee pa n zuɣu ka kana. Mun firi fiɛm ko. Mun firi. Mun firi fiɛm ko. Mun ko. Ah. Wa. Ko shi ti ya bi. Ko kana ka pa n zuɣu ko kana. Ka nya nyɛ ŋun kuli kuli ka goli ŋɔ. Zuɣu ko. Wa. Fadila alaafee. Alaafee. Ka ti daŋ yi kpɛma na asiba maa ni na. Domi sɔhi maa ti ni sa gbaai yɛtɔɣa shɛli maa zuɣu ka n kana maa. Ŋɔ di sa ti sa zam ni a yɛn chaŋ. Biɛɣu ni ka a yɛn chaŋ a ni doli na n-yina ka n ti nya ka a naan chaŋ. Biɛɣu ŋɔ mi ni ne hali ti paai saha shɛli ti ni zaya ŋɔ bi nya a. Dini n-nyɛ ni yɛli chaŋ n kana ti nya bee a tooi chaŋ. Tɔ a nyɛla bo duu ka ni ku be ni m mali shili yina n-chaŋ lala chandi maa ka a ka ti Ana ŋuna. Naa gɔrim. Naa. Ka n chaŋ maa ni wula? Nasara beni. Ni di chaŋ maa, o di yuli yuliya a yi ti sabila waligu ŋɔ zaŋ ti ma. Ni a gbaai time ni man zaŋ a ka ti chaŋ. Man daa pun yɛla yɛn daa nyɛ paɣa ni pili pilila luɣ shɛli la ni ka n zaŋ a chaŋ ka ti niŋ waligu ŋɔ ni n dooi n-yɔɣiyɔɣi nimaani zaa pɔi ka naan kpi ni Naawuni gaafara ni binshɛɣukam zaa di yi polo. Hoi n Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni ti suhira ni a chɛ ka ti daadua ŋɔ pali, ti suhira. Dinzuɣu a daa sa ni kana ti neega ka ti chaŋ. To ni labina daa sa ti bɔla. Ma! Ma wula! Ha? Wula ma! Ui! Ŋun yɛn fa ma bahi! Ti fa nya ma bahi! Ŋun yɛn fa ma bahi! Ui! Ma! Ma ka yɛligu nyɛ ti la? Eh? Yɛligu gbaagi a la ma? Ui! Nyaba! Nyaba! Wai! Nyaba! Nyaba yanga! Wai! Nyaba! Ai lan pai. Ka bɔɣa bɔri ŋɔ ta saha n yini ŋɔ. Nyaba nimmohi m paama ka yɛn yaa yina fama bahi. N wata sa. Bɔ nimmohi. Nyaba shɛhi ku yimi na. Wula. Nyaba naa n deei suhigu. Alaafee. Nyaba alaafee. To. N ku dola duu ka kuŋ ti ŋme ka n kabi yina n lihila sambani polo ka kuŋ maa ŋme maa ka di ti nyam ma duu ka n kpe ka dɔri lahiʒibu shɛli ku kana ti gbaagi m ma. Ni lihi o m-bi lan baŋ o yɛla soli, ka n lihi ti kpa m bi mi ni yɛn chaŋ ti kpahi neei so, man yɛn chɛ ka n kana ti kpahi neei ka ka ti chaŋ yiŋ ka a ti fa ma bahi. A mi mi ni saha chaŋya. Ti suhu sirigiya. Ti mi yi ŋɔ ka ashibiti dɔkta ka yi ŋɔ n-zo niŋ suɣilo ka kuli ti sa puhi jiŋli naai. Di neena ka ti deei ti lee baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Saha chaŋ. Nyama a ku pahi suɣilo ka ti chaŋ ka a ti nya o sɔŋ maa? Ɛɛ, nyama yi ku chaŋ n ka niŋdili zuɣu pahi suɣilo yaa. Ku kuli di dɔni. Nyama doro maa, man na ʒi n-nya doro maa kpee. Ɔi, n niŋ suɣilo ti ku puhi di di neena ka ti puhi subayi naa ni kpɛna yaa. Tɔ ŋun mi n-yaba. N zaŋ suɣilo kpɛn ti dɔni yaa. Naa ti biɛɣu. Yaba! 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 Kamina zɔri. Yaba! Alaafee. Yaba! Alampa ni n kana ti yɛla ni o ma doro maa ni doli lahiʒibiti n-nyɛ li ni o ku tooi ʒiya gul o di ni zuɣu ni o yɛn zom chaŋ tiŋ puuni. O zoya bee o na beni? O chaŋya. Alampa n-chaŋya. O zoya, o chaŋ tiŋ puuni. Tɔ di pa taali, paɣa maa wumya yaa. Tɔ. Alampahi, wula doro n-dii nyɛ li ka di ti saɣi ni a zo n-kuli tiŋ puuni? Wa, ka chɛ o ma. Wa, ni kpe m-mali shili m-bo kpaɣu ti ma chaŋ ti nya nya wula doro n-nyɛ li. Ninvuɣ biɛɣu, ninvuɣ yoli, chi ku nyɛ ŋun be shɛm. Nyama, nyin ka n yɛri maa, a ku ti n fɔri ma labina, a nyɛ zuɣu dabisili, a ninvuɣ biɛtali maa di naai zuɣu dabisili ŋɔ. Ŋuni? Yi ni naai zuɣu dabisili ŋɔ. Mani? Nyini. Ka di lan nyɛla a ya bee so ya? M maŋmaŋa ni n duɣila Naawuni ya, ka nyɛ Naa zuɣu dabisili ŋɔ binshɛɣu ka. Lihi ma na ka yɛli ma, yɛlim ma ni va ŋɔ chɛ ka yɛli ma, yɛlim ma ni. Yɛli. Ka di lan nyɛla ŋɔ ka a yɛn zaŋ ŋmɛri ma bee buɣa ka a nyɛ a ba nyuŋɔ bin daŋa pibu a ba bin daŋa pibu. Nyama yaa diɛmdi Naawuni tumo a diɛmdi Naawuni tumo. A tɛri ni binyɛri shɛŋa mali maa ti n nyɛli shitaani tuma ka a mali maa shitaani shitaani la. Hey, n bi zɔra. Wai! Wai! Alampai! Alampai! Wai! Wundam ŋɔ yɛn fama bai! Wai! N kpiya! Mm! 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 Wai! Mm! Wai! A banya! A banya ya ŋɔ nima! A banya ya ŋɔ nima! A banya n dunia nima n taali ni nima! N taali ni nima n na be ya ŋɔ ŋɔ na ʒin tuui bia gbali! N ni so na ʒin ŋmɛ naŋgbankpeeni a banya n samli bɔŋɔ! N samli m-bɔŋɔ! N samli m-bɔŋɔ! N samli m-bɔŋɔ! A ba dunia nima! Bɔɣa yi ti zaŋ nyɛ ma ŋɔ a ba m bi kpi ka pooi a ba n ya dunia nima taali bɔɣa n tumiya bɔɣa n niŋ bɔɣa n niŋ dunia bɔɣa n niŋ ŋun kam birigi a ba n ya dunia nima tilo kam birigi jahi kam birigi n birigila n yaa nima n birigila bɔɣa a ba n ya a ba a ba a ba Wai wai Mata. Wai Mata. Mata. Wai ma bia. Wula. Wai ma bia. Wai mata. Nyama n bala. Wai. Nyama n bala. Mata. Mata. Wula. Alampai zo ka chema. Alampai zo ya. Alampai zo n barigi ka chema. Mata. Biɛhi ti niŋ tumla so taali. Ni biɛhi ti niŋ tumla so taali ya ŋɔ. Oi ma bia, ku zo nti bolli m ba baɣa ka o kana. Yɛlimi m ba baɣa ni o kana ti nya ma. Mata, ni wula? Din ku nya ma m-bala. Oi m ma bia, zo chaŋ m ba baɣa sani ni o kana ti nya ma fama bahi Naawuni zuɣu. Chami m ba baɣa sani ni o kana. Oi! Mata, to chɛ a ni chaŋ nya nyoo biɛhi. Goma, gom nyoo nyɛma di n valim alampai zoya. Alampai zoya, wai. Wai. Mm. Wa. Mm. Hmm. Mm. Hmm. Wai. Zaɣ biɛɣu bi viɛla. Zaɣ biɛɣu bi viɛla. Wai shiri ku nyaagi m-bɔŋɔ. Shiri ku nyaagi m-bɔŋɔ. Wai. Wai zaŋ ya yi shiriku ni, wai wai zaɣ biɛɣu bi viɛla, sokam zaŋ yi zaɣ biɛɣu ni nyamiya m baagu, wai wai m baagu m-bɔŋɔ, m baagu m-bɔŋɔ, wai mm mm zaŋ ya yi shiriku ni, wai zaɣ biɛɣu bi viɛla. Oi, to kamata n di ti mala din kan ti kana ka gba mali wolisiri ŋɔ. Wai! Ka timla maŋmaŋ ti kpi ŋɔ. Mata! Mata! Wai! Wai! Ka timla maŋmaŋ kpi ŋɔ Mata, yaɣa kpara. Wai! Mata, n chaŋ yaa, n chaŋ maa. M ba baɣa bia. M ba baɣa ni n yɛla yaa, ni a mi binshɛɣu kam din beni, ni zuɣu ni a tom a noli ni, ni a tom a noli ni, kaman kul ti yɛli n yiŋ na ka o chaŋ ti zaŋ afi ŋɔ na, ni o lee kana ti niŋ taawara niŋ a ni ka a nina maai. Mata dɔri bɔye bala. Ti ya ŋɔ ti na ʒi nyaŋ ŋɔ doro kpe. Di saɣiya. M balima, dɔm Naawuni yuli ka ti nya ti Duuma la Naawuni kadara o ni yɛn sɔŋ ti shɛm ka chɛ ti ya ŋɔ ti na ʒi nyaŋ ŋɔ. Kpɛm lihimi dini ka ti nya. Oi! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تعوزه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم إنا لله Wariya ti kpibila mani ye. O bia maa ni kpe yɔɣu ti labina maa, mani daa niŋ o la bali yɔɣu ka bi pili viɛnyɛla. Wai! Wai Mada! Mada duma bo! Wa! Mada diri tu na kpi. Diri bi tu na na beni n yɛri yɛtɔɣa. Diri tu na luɣili kam puuni. Lala waari ti kum maa, a nuu bela di ni Mada. Mada! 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 Hwa! Mada! Yawa. Ŋuna din kana shɛm. La ka tɛm. Ni ni chɛ ni kuli yɛli ka yi kana. Ni kuli ka yi kana. To, ninvuɣ biɛɣu ni du ni o bahindi shɛm ka o bahindi li. Oi! A nyɛ ŋɔ tabi ku saai. O ninvuɣ biɛ taba. Bɛn saai. Bɛ nyɛ ka saai. Bɛn baŋdi tuun biɛri nyaaŋa n-ŋɔ maa yɛn ti nyɛ. Paɣa ŋɔ taali nandani n-nyɛ o ka o nyihira. A ni ku o maa bɔ a nya to bi ŋari a gba laa chaŋ ti paabu. Bɛn ma ba. Ma na birimi gba. Din ŋuni yaa, ma ni labimi. Ka a di sɔŋ ma ka o pa bee wula ka ti? N yaba, ma ni labimi. Ka a yi labi yiŋa ka chɛ li jɛli n-ko o. O ni kani so shɛli zuɣu maa, ka musulinsi soli zuɣu ka o kani. Wai! O bi kani, o kani, o bi kani, o kani maa na di bi doli musulinsi ni bɔri shɛm. Dahimbu m-bala ka n Duuma Naawuni dahim o ni o tabi saai. Ni zuɣu musulinsi nuu karili. Ni zuɣu n yaba. Bai man ka wula ka ti yɛn niŋ? Eh. Ti ni tooi chɛ o sɔŋ ni o pɔŋ, o pun pɔŋmi ni o lɔn kpɛ ti. N di mila yin zaŋ ŋmana maa, n di mila din malila faabu bee di nyɛla musulinsi soli. To yɛtɔɣ shɛli din mi ti yini o noli ni ŋɔ maa, di ku kariti musulinsi puuni. N Duuma Naawuni bi nam so ni o di o kpi o daadam kpi nyɛvili. Ka nyɛvili bi tu ni di yi ka di pa ni n Duuma Naawuni yiko puuni. Ka nyɛvili ti yɛn yi ka di nyɛla nyin daadam ko nyin daa nam o. Di zuɣu n yaba Naawuni ni sɔŋ. Oi! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Answer bro. Msolo ndi bora fadila ya. Eh. Takumi. Eh. Isas. Eh. Bro. Msolo. Answer. Na. Dimsolo ndi bora fadila yele. Fan fabu. Fadila. Fadila man bi mi. Fan ŋɔ ni zaa man bi mi so yuli ka o yuli booni Fadila. La. N bi mi ka ti fan ŋɔ ni bala. Man bi mi so yuli ka o yuli booni Fadila ti fan ŋɔ ni. To. Bro, answer. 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 Dimsolo ndi bɔrila Fadila yiŋa. Paɣasaribili ʒi zaɣ ʒee ŋɔ ka o noya yi tiŋ puuni kuna. N di bɔrila Fadila. Fadila. Paɣasaribili ʒee ŋɔ n-nyɛ o zaɣ jia ka o noya yi tiŋ puuni kuna. Na ʒi wumla yuli tiŋ ŋɔ ni. N na ʒi wumla yuli. Ŋun bi chihila tiŋkpan shɛli din paya maa ha. Di be nyaaŋa ŋɔ, a mi yɛn chaŋ li a na mali chandi. A yɛn paami yaɣi mɔɣili ka naan paai tiŋ maa ni. Ka a yɛn chaŋ soli ŋɔ maa, a ku nya soli ŋɔ maa, ku doli soli maa a ni chaŋ a ni nya gampiriti shɛli di ku sami zaɣ titali n-nyɛ li, di sala soli maa ni. A ku doli li chaŋ ha ka bɔhi bɔn waha ka a chaŋ ti du kom maa. Tɔ! Baba Ante. Na. Msolo, ndi bɔra Fadila. Kam. Eh, aba. Fadila min na. Ndiye ku yaɣi yili shɛli din bɔŋɔ maa. Dini m-paya maa. To. Okay. M puhiya pam. To aba. Wai ma gba paɣa. Kabiya. Ka yi ŋɔ kam be. To din m-paya. Din so ama yi da. A yin ka yi dana shɛli baba. Wai shɛŋa. N dee bɛ ŋɔ ka ka yi dana. Ka nyɛ man gbana see shɛŋa a ti nyɛ ninkurigu ni paai ka ni paai shɛm ka a bɛ ka a bɛ shɛm wai zaŋ feela ni nyaama n kɔbi tuɣuli kam chaŋ ti ʒini tabi zuɣu. Baba gabirila mani maa n bɔrili yomyom n bɔri ni n chaŋ Fadila yiŋ maa to dimsili n chaŋ n chaŋ nimaani. Oh, di yaa bɔ yomyom ŋɔ n chaŋ ni di n di zaŋ a tani bɛ a mi la. Ayi, a ku wuhi ma shɛm maa, ni baŋ. N paɣiya. Lala. N chani maa. N ŋɔ yaa chaɣ di chaɣ Ayi, ni baŋ ni. Lala. Eh, ni baŋ ni. Ayi, a ti lahi chaɣ ti gɔri bee? Ayi. N garo. Ago, gafara. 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 Ilma gafara. Hey, Shamama! Hey, Shamama! Hey! Wula, wula ka wula ka ni halli ti paana kpɛŋ ŋɔ. Di saɣi kam na kam na kam na ti ʒini ti ʒini. Ʒini Hey, Shamama. Hey, Shamama. Wula ka ni halli n-ti paana n ya ŋɔ. Oi, Fadila, n di wahala pam. N nya nyabu kam soli ni ka mi yɛn ni n ku labi shee n-ti kuli paami na yi. Wayo, goma ka n kana chaɣ n ti a kom ka n yu. Shamama, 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 hey! Shamama, shamama, hey! Shamama. Oi Fadila, ka wula ka bɛ ti niŋ hali ka a lan labina tiŋkpaŋ ŋɔ ni? Dunia biɛhigu m-bala. Biɛhigu yi ti na taɣi shɛli polo, di tu ni a taɣi deei li. To, amaa yɛtɔɣa beni pam. Shamama, na ku mali, na ku zaŋ lala yɛtɔɣa maa na baɣili luɣili. A mi chandi pam ka chaɣ bindirigu ŋɔ bi ka a suugi a noli ka naan yɛli ma din kpalim. Kai Fadila, a ku bi taɣira. Eh, di ku bim maa gba. A ku bi taɣira. Di ku bim maa. Ka nyin tuɣirila shinkaafa gba, eh? A zaŋla a faŋtali maa kuna ya ŋɔ. N kanna. Aisha mama, Aisha mama. Hey. Viɛli m-bɔŋɔ. Aisha mama. O shɛɣu ku dila n bindirigu. Oh, ka pam ka n zuɣuli ŋɔ. O n di ku zuɣuli n dibu tariga amaa a mi chandi pam. Zuɣuya tiri n diri zaa. Shamama, shamama. Shamama. N-nalina. Paɣa maa nuu niŋ kpɛma. Dimi a chɛmi ka di wum a zaa. Hey. Towa, Fadi baby. Shamama. Hmm? Hmm. Hmm. Shamama, so paligi o. Ka sa ka so paligi a kana kpɛma. Hmm. Oi, Fadi. A bindirigu maa ni ŋma nyaɣisim boo. Ai, Shamama, ka ti tiŋgbani bindirigu ŋɔ mi. Maa mi ni tamale ti yi diri gari ŋɔ. To, laa ŋuna, amaa di. Shamama, ka buli ti a ni n-ya ŋɔ? Na bɔɣiya. N kana mi ni nti tim sandaani niŋ a, ka chɛ binshɛɣu kam zaaha din daa niŋ a fɔŋ ni nyarila tamali. A ni daa kɔŋ a buni maa, a yili, a loori, bunkam maa n tuma ni. Man daa chɛ ka lala binyɛra maa zaaha niŋ a, ka n ʒini yuli ka baŋ ni kamani binshɛŋa ni daa niŋ maa di daa bi niŋ, ka n yɛli ni n kana ti gbaagi a gbali ni ka yɛli ni a chɛli paŋ ma. Ninsalisili n-daa bala bee bilim daa bala? Chɛli paŋ ma. Di pa taali a nya din daa niŋ maa din gariya. Di zuɣu ti yim di yɛla ni din daa pun niŋ din gariya. Maa mi ni binyɛr shɛŋa beni di di pa Naawuni n-zali li lala bini ku tooi paagi. M paɣiya pam a understand ma maa amaa n lan malila suhupiɛlli fiila shɛli ni n diya. N di bi zaɣisi ka a doli ma chaŋ n-labi tiŋ puuni maa, domi pumpɔŋɔ m pa tumdila banki ni. Naawuni yiko ni m pa tumdila banki ni ka mali shitɔri ka di beni but n ka bihi ban tumdi shitɔri maa puuni. Di zuɣu m bɔri ni n suhi a ka a kana ti sɔŋ ma n-yuundi shitɔri maa ti ma. Naawuni yi saɣi a gba ni ti nya a dini, tɔ by then n tooi nya so ka o yuundi shitɔri maa. Man ʒii ŋɔ, man bi tɛɣi ni kaman di ni lan labi Tamale yaha. Fadila, pahim suɣilo. Ma di zuɣu ka n yaa pahimi suɣilo, pahimi suɣilo ti ma. A nya ni daa chaŋ Tamale ti be luɣ shɛli maa, m bi lan bɔri ni n lan be lala biɛhigu maa. Di zuɣu man taɣi, man bi lan bɔri, kaman dee m bi lan bɔri ni n chaŋ Tamale. N kul bi lan bɔri ni n labi nimaani. N gbaai lala din ka n yɛla maa, Naawuni yiko puuni ti zaa so bi lee n-labi lala biɛhigu maa puuni ka chɛ biɛhigu taɣi ti ma. Di zuɣu ka m bɔri ni a labina nti enjoy li with me, okay? Yes, I have hurt you a lot, so now that I've gained a lot, m bɔri ni a kana nti enjoy li with ma ni dim suɣilo Fadila, don't turn me down please. Pahimi suɣilo, n suhiri a mi. Di pa taali n wumiya ni chaŋ. Ka m bi bɔhi a ma yɛla Fadila, o chaŋla puuni bee o chaŋla luɣ shɛli? M bi, nyama ninsal m-bala o, m bi bɔh o yɛla. Shama, n daa kɔŋ m ma. La ilaha illallah. To, Naawuni zaŋ o niŋ paɣa. Naawuni niŋ ma rahama. Naawuni chɛli o taali. Amin. Di zuɣu pɔi ka n ti yɛn chaŋ, m ma mali o zo so, lala o zo maa ŋuni n-nyɛ n yɛlli kam. Pumpɔŋɔ din niŋ ka m ma kani ŋɔ, ŋuni n-nyɛ n shaawara maa ni ŋuni n-nyɛ m binshɛɣu kam. Pɔi ka n ti yɛn chaŋ, faashee lan chaŋmi ti yɛl o pɔi ka naan chaŋ. Ai, din ka taali, di ka taali. Di zuɣu Naawuni be suŋ asibaasi a dɔni ka biɛɣu neegi ka ti lee chaŋ ti nyu domi yuŋ ku zibiri ma n-ŋɔ o mi gba zaa be o harika ni. Di zuɣu Naawuni be suŋ asibaasi ka n sa yɛl o. Din ka taali, di ka taali. Naawuni kul ni chɛmi ka o saɣi ti O ni ka ti saɣi. daa chaŋ ka chɛ ti ni daa be biɛhi shɛli ni maa ŋuna di daa be pam. Di daa be pam ka ti zaa bi lan suhiri Naawuni ni ti labi lala biɛhigu maa ni. To Naawuni ni chɛ ka ti chaŋ ti yɛl o ka o saɣi ti ka chɛ a doli ma labi fɔŋ ŋɔ. Naa, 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 gɔrim, naa, gaafara. N zumbɔŋɔ maa ni daa chaŋ tiŋ puuni maa mini o daa be. Ka o sa kana ni o ti puhi ti. O mi ni sa paana saha shɛli maa yuŋ sa zibimi din sa chɛ ka n sa bi tooi zaŋ o na ka o ti puhi a. Tamali paɣa ti daba ayi ka yiŋ bɛ wula a manim bɛ wula O mi ni sa kana maa o sa kamina ni suhupiɛlli o sa kamina ni o zaŋ ma chaŋ tiŋ puuni ni domi pumpɔŋɔ o pa tumdila banki ni banki tuma ka o pa tumda ka mali shitɔɣu Tamale tiŋ puuni ka di bɔri ni o zaŋ ma chaŋ ka n ti n lihiri o shitɔɣu maa tiri o domi o dii ka saha dini nyɛ ni zaŋ o na ni n ti zaŋ o wahi ka tooi yɛla ni yɛn doli o chaŋ Tamale shɛm. Di viɛla. N ku tooi doli o chaŋ ka bi yɛla. Di viɛla. Ŋɔ ŋuna dee zuɣu suŋ m-bala. Zuɣu suŋ m-bala. Di viɛla. Di viɛla. Ni aliheri n-niŋ a, a ni tooi do a duu ka di chaŋ paagi a. To di zuɣu aliheri m-bala. Dama ma bee di pa shiri o mali zɔnim pam nimaani, amaa ka chɛ ba ka chaŋ na hal na nti paagi na. A ni ŋɔ ka a lihiri ma, ma ti yi zaɣisi di ŋuna ti maŋ ka ti niŋ ma, to di viɛla, a chandi viɛla, amaa man ni lee mali shɛli n-tira a zo m-bala, o nini n-taɣi to yi ka tiŋ maa ni hal na ni di kpɛna ti zaŋda chani a ti n luhi sochɔŋ, dama o nini yi di bi taɣi ma o naan ku ka a ti zaŋ chaŋ. To di zuɣu man kpamdi a ni jahandi a yi chaŋ ŋun be viɛnyɛliŋga, lihimi sɔŋbu viɛnyɛliŋga di lihiri ni dee a min o saɣiya zuɣu, a ni a yi yuli o suhu ni chɛ shɛli, a yi ku doli soli ŋɔ o ku bahi taba, o zuɣu a chaŋ ŋun be viɛnyɛliŋga ka be viɛnyɛliŋga ka a be viɛnyɛliŋga n bia ka a yi lihi o viɛnyɛliŋga n-tim dama kpibu m-bala, kpibu m-bala n-kuli tabi o mi ka gali o di zuɣu jaandu jaandu n-suhiri a ni lihimi o viɛnyɛliŋga tim lihimi o viɛnyɛliŋga tim a ni o di pa shɛli bee a yi lihi o viɛnyɛliŋga doo yi yi polo nimaani a ku zaŋ o ti o di zuɣu ka di yila ti viɛnyɛliŋga ka chaŋ n-ti viɛnyɛliŋga oi paɣaya. Gafara yaba. Yaba. Anumla yaba. Wa. N yaba ti di yɛn nyɛ o bi viɛla din chaɣ ti kana kpɛŋ ŋɔ maa. Yɛ nyɛla ŋun mɔri biɛla. Pa saha ka yi chani? Dangote, a sani ka ti kana maa, n di kamina ni n ti nya a viɛla. N zaŋ o maa n-yi Tamale tiŋ puuni kana ni o ti zaŋ ma n-labi Tamale. O malila tuun shɛli ni n-ti ma ni n tum domi ni di kana kpɛŋ ŋɔ maa mi biɛhigu bi viɛli ti ma di zuɣu bɔri ni o zaŋ ma labi Tamale ka n ti tum tuun shɛli. Di zuɣu ka n kana ni n ti nya a ka lee pɔhi ka paɣi pam ni a ni daa sɔŋ ma ni binshɛɣu kam zaa sa n daa niŋ ti ma maa Naawuni ni sabi ma. Ka baby wow so n ku zaŋ chaŋ Tamale a ku ʒiya ŋɔ oh no baby oh no ah no what's up Bala din nyɛ laa ŋɔ dan yi goyi luŋ a chɛba konko ka chɛ a zuɣu maa zaŋ tuma di ŋmanila ŋun maa Ka chɛ chɛla yɛtɔɣili maa chɛla yɛtɔɣa chɛla tɔɣa ti maa n chɛmi mɔta eh bɔsi kɔli tuta bɔsi kɔli chɛmi mɔta a bɛ zaŋ binshɛɣu bɔhi tibili ka tɔŋ gbaaba maa di di zuɣu ka bia ŋɔ yɛn kpaŋ a sani bɛ a yɛtɔɣa n gbubi ka a zaŋ na tɔŋ. O pi laa nɔ laa nɔ bɛ bɛ la konko kana yɔŋ ka ka ku niŋ wahi ni bo ni no n birima zamba tɔŋsi ka mi nyo zuɣu ko la zuɣu zona so o zuɣu zuɣu ana zama ka daa yɛn niŋ o din bala zama ko chani maa o ba zan ba ŋɔ bi fiɛna mi o bi fiɛna mi ka yɛra maa yuli o ka yɛra ka yula maa yuli mi mina yuli mi mina yuli mi mina bɔzo o la ko ka a jinjam la ma la eh ma chani n kurili a jinjam Niriba jinjam shɛŋa ni so niriba zaŋ ni ka niriba biriba ni ka bi yaara chani maa ni ka pili paɣaba zipiligu nyɛli n ŋmari ʒiri ai hai niriba bi daa ni ka ti ti a yɛli ka Naawuni ai Naawuni daa n puun Naawuni zuɣu shɛla Naawuni zuɣu n puun na wi bi bi shɛba to wi bi chaŋ ya zamba dali zamba dali ka tiya ka tiya ba yoli n dɔɣiri bi yoli an zaŋ ni ka tira ka kaaya duɣu maa to di ka n yɛri maa maa ka puni n kari n kari n karim ma yili ŋɔ nyini ai woi mira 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 Yama n pun a mi pun na wuli Bɛ no n pun na ai ai ninkura pa yɛ maa fɔŋɔ ni maa ma ai ai ni nima yaa. Biɛhigu zaŋ ma na ti zali sochira, to ya ka n chana. Biɛhigu zaŋ ma na ti zali ko sunsuuni, to ya ka n kpɛra. Biɛhigu zaŋ ma na ti zali mɔ sunsuuni, to ya ka n kuna. N yuli nudirigu ni nuzaa, so n-kani yɛn faai ma n tooni mini n nyaaŋa. So n-kani yɛn faai ma. N Duuma, a ku nyɛ ŋun yɛn faai ma ba. N Duuma, a ku nyɛ ŋun yɛn faai ma ba. Talibo ka ti lee tum mini ma ka yi chɛ ti ka turi ti, ka turi ti. Ʒibita kam m-bi ŋma pa ti, m-bi ŋma pa ti. Di zuɣu m ma chɛli kumsi, m ma chɛli kumsi. N Duuma, a ku nyɛ ŋun yɛn faai ma ba. N Duuma, a ku nyɛ ŋun yɛn faai ma ba. N Duuma, a ku nyɛ ŋun yɛn faai ma ba. N Duuma, a ku nyɛ ŋun yɛn faai ma ba. Biɛhigu zaŋ ma na ti zali sochira, to ya ka n chana. Biɛhigu zaŋ ma na ti zali ko sunsuuni, to ya ka n kpɛra. Biɛhigu zaŋ ma na ti zali mɔ sunsuuni, to ya ka n kuna. N yuli nudirigu ni nuzaa, so n-kani yɛn faai ma n tooni mini n nyaaŋa. So n-kani yɛn faai ma.